Къаман гӀулакх дизза леладеш, цун бала, гӀайгӀа ше хетташ вахачох ала йиш я, визза къаман воӀ ва аьнна. Бера хана денз къаман хӀама керттера лоаттадеш, ший халкъ дезаш, цох вӀашагӀ хьавеначарех цаӀ ва Меднаькъан Жабраил-Якъуб. Из ваьв 1937-ча шера, цхьа бутт баьнна кӀаьнк волча хана денз да воацаш хьалкхийнав из. Воккха мелхола сакхетам лакхбаларца наьнага кхетташ кӀаьнк ший даьх вахарах лаьца. ХӀаьта цун хаттарашта жоп корадаьд Якъупа, ший даь халонех дизза хиннача вахарах дийцад цун нанас. Буро кӀала хьара ваха хиннав тха да ши гали хьажкӀаш ийца. ТӀаккха из дӀачуваха веза, го баь хиннаб цу чу, цу цӀен го баь хиннаб, цун бӀарг байна бац го баь Ӏаьдал латталга. ТӀаккха дӀа коа ваьлча хайнад цунна, цу коа байда лелаш виъ саг хиннав. ТӀаккха цар аьннад, Жабраила аьннад: «Хьо Ӏаьдала тӀехьа кхувш ма чу, хьо е муш хьа а ле, да, ийча муш беттар вай, е аьсаьг беттар. Из хьа а лаьце, дӀаотта, тхо довда дезаш да», аьннад. Царех цхьаннена ер вовзаш хиннав. ТӀаккха дӀаэттав шийга аьннар хьа а де. Уж байда дӀабахаб. ТӀаккха царна тӀехьа теха герз кхийттад ворхӀ. ВорхӀ кхийттад, Насра кхийттад, хац сона. Из чов йолаш Буро тӀа хьалвигав из, царца соучастник лаьрхӀа. ТӀаккха тха нана кхозза диъазза тӀехьа яхай. ТӀехьа яхача кхача дӀаийбеш хиннаб, из дӀатӀаотташ хиннаяц мара. ДиъазлагӀа яхача, «Меду тут нету», аьлар йоах. ТӀаккха цхьаннахьа дӀа-хьа вига хургва-кх аьнна, ца йийра, кхы тӀехьа яха яц из, хайна дац цунна мича яха из. Набахта чувелла дукха ха ялалехь, 1938-ча шера топаш теха вувв Меднаькъан Якъупа да Жабраил. ЗӀамига берашца юс цар нана. Иштта халонех човхадаь вахар. Кхы а халача доаккх 1944-ча шера. Ший шин йишийцеи нанацеи мехках баьха СибрегӀа Ӏобуг цар дезал. Таханарча ден из хинна дукха ха хинна яле а, бӀаргашта духьал латт цу заман лерхӀа сурт. Наха хацар вайцига салтий санна эттаб. ХӀара юрта салтий эттабар. Юрт мел доацача цӀагӀа шишша-кхоккха салтий закрепить даь, хьанаӀарга ухар уж. Тха цига ихар. ХьабоагӀача хана сои, са йишеи, са нанеи мара тха цӀен саг вацар, юхе даь-нанеи, даь-веший сесаги, даь-веший ши кӀаьнк дар, цхьан коа дахар тхо. ТӀаккха хьабоагӀача хана цар доккха, уж мо бӀаргаш, шекара бӀаргаш кхухьар тхона. ТӀаккха тха нанас царех къа а хеташ, кӀодар сискал а, цхьайолча хана фуъаш кхазъе, цхьайолча хана котамаш йойий кхоабар уж салтий. ТӀаккха арадоахача дийнахьа шиъ мара ванзар хьа. ТӀаккха тха нана меттар да бахьан долаш тхо лийца дӀадуг. ТӀаккха лоалахошка дӀа-хьа, дехьа-сехьа дӀа-хьа яхача хайра, дера уж-м буг аьлар, ер цхьа хӀама сона хац аьлар, ер фуд аьнна. ТӀаккха салташа кхетадир цун хӀама, кхета цо ца делга. Метта лоацара хьа а яьста, тха Ӏо а доастадаь, ши-кхо юрагӀи, гӀайбаши, тха берий барзкъаши дӀачудехкар салтечо, дера, аьлар, ер цхьаннахьа вай дӀадугаш моттиг я аьнна. ТӀаккха ах гали жури, цу хана хьор леладацар наха дукха, жур мара. Цу фий хой хьона, цу толокно. Кхаза хьажкӀа баьккха жур мо хӀама я-кх из, только из е батта безац, е кхехка бе безац, дӀайхе Ӏодоттий, даьтта Ӏодоттий, хьа кегий баь йиш йолаш ба из, кийча даар да из. Ах гали хала из суъ бар тхога Ӏобахьа. Ах гали хала хьор жур бихьар оаха Ӏа. ТӀаккха тха говр дӀа а ийжа, тха вордагӀа цу тӀа ховшадаь. Сои, са нанеи, са ши йишеи, даь-веший са кӀаьнки, даь-веший сесаги, даь-нанеи. МаӀа саг кхы вацар, тхо кхо кӀаьнки, ши йишеи са, ши кхалсаги, йоккха саги мара. БархӀ саг вар тхо. Сурхо маьждига хьалхашка Овшанаькъан коа Ӏоховшадир тхо. Исраил яхаш воккха саг вар, цун коа. Ӏуйрийна Ӏоховшадаь тхо сарралца, даа доацаш, мала доацаш, сарралца даьгӀар, сарахьо йоккха гаташ тӀа доахкаш машинаш хьатӀаяхкар, тӀехьа хайра сона уж студебекераш хинналга. Да, Америкас вайна гӀо де хьаахта студебекераш яр. Цу тӀа ховшадаь, Назране Ӏодига вагонаш дӀачудехка, вагон наӀараш дӀакъайлар. Кхаь кӀира гарга, шин кӀира совгӀа оалар тха даь-нанас, ши кӀира совгӀа даьккхар вайна новкъа аьнна. Таханара ди массадола даькъ тӀа паргӀато йолаш, дар лораде мара ца дезаш атта ха я. Цунца дистача хала да Казахстане наьха хиннача вахарах теша. Бакъда, цар ма аллара, дигашкара гӀайгӀа бӀаргашка хоалуш хул къоаной. Кера биззалца яа сискал йоацаш, цӀаккха бокъо йоацаш хиннабале а, беха хиннабац уж. Шоай денал хиларах лораяьй вай даьша къаман кхоане. ХӀаьта шоашта цу заман чакхбийнача царна лов, тахан рузкъах дизача, вай уж Ӏаржа денош диц ца дар. Ӏокхаьчача, ийслагӀча дийнахьа тха даь-веший сесаг елар, Залуба яхаш яр, Овшанаькъан Хьамзата йоӀ. Ши кӀаьнк кӀувсаш елар. ТӀаккха тха даь-нанас аьлар, дера, из-м лазарах еланзар, аьлар, маха теха лораш йийр, аьлар, из лазар дӀа ца даржийта, йийна хила езаш яр. Из мара кхы цамогаш хинна саг вацар цу хана хьагучаваьнна. ТӀаккха больницера чу ца яйташ, цигара больницера дӀа а яхьа, эггара хьалха цу тха даьхача Новочеркасске дӀаеллар Залуба яр, тха даь-веший сесаг. ТӀаккха тхо шин-кхаь дийнахьа цхьан барака чу а даьха, шийла яр барака чу, чӀоагӀа шийла, тӀаккха тхона юргӀаш тӀа а дахке, боккхагӀчар тхо Ӏодувшадора, шоаш тхоца Ӏобувшар. КхоалагӀа ди дар, да мотт сона, наьха цига дӀа-хьа дийкъар тхо. Цхьа йоккха саг йолаш дӀадалар тхо, Украинкера йоккха саг, ши йоӀ йолаш. Мехкарий, Жалтир яхаш станце балха бар цун. ТӀаккха гурахьа аьлар, шо дӀаара ца доале, са йиӀигаш цӀаяхка йиш йоацаш я, шо дӀадаха деза, аьнна, тӀаккха. ДӀадаха моттиг яцар, даь-нанас бахача нахагара белаш а йийха, юрта ара тол а яьккха, йоккхо, кӀоарго, тӀаккха бей баь боахаш, цу баьца пенаш хьадаь, цхьа кор а дита, ниӀ йита, кхы кор де йиш йолаш яцар, ниӀи кори дацар. Оаха из пятый год дий, 45-гӀа дола шу, цу тулаш даьккхад, ниӀ, кор доацаш, юргӀаш а ихка. Цудухьа дика дисар, кхы тилла хӀама яцар, ча доацар. ТӀаккха са ховш цхьаъ вагӀа везаш хулар, из ча пишкаш техкаш, цхьа из тол шала елар кхераш. ТӀаккха хьалдаа хӀама дацар. Тха даь-нанас ворхӀ хьалтӀам йора тхона. Уж хьалтӀамаш кхийка хий дар тхона оаха моле. Из кхоачалга кхераш, цетхьекхаш, цетхьекхаш. ШоллагӀа ди хьакхаччалца кхы яа хӀама яцар. Цудухьа чӀоагӀа дика дисар. ТӀаккха цхьа чӀаьри докъа деш моттиг яр цига. Наха де аьлча чӀаьри Ӏокхийса тӀехкаш гулъеш, кхертӀо цхьа уж ота-оташ, оаха бераш юар, тӀаккха бӀаьсти-м яьнге, казахаша морковкаш дӀайора, ги даккха для семян. БӀаьсти яьча йоккха морковкаш дӀайора цар. Уж морковкаш леш кхий ухар тхо, гучаваьлча йитте хӀалаквора. Ну, тхо гучадаьннад, тхона еттанзар. Иштта из болх лелабар. Меданаькъан Якъуб юххьанца деша вахав Казахстанерча ишколе, дешара тӀакхувш хиннав из. ХӀаьта аттестат хьаэца ха хьатӀаэттача, 1957-гӀча шера хоза кхаъ беннаб мехкара баьхарашка, цӀабахка бокъо яьннай аьнна. Хьалхарчарца цӀабоагӀа Даькъасте Меданаькъан дезал, Шолжа-ГӀалий тӀа баха ховш уж. ЗӀамига волаш ше хоржаш бола наькъах уйла еш хиннав Якъуб, хӀаьта лаьрхӀар хиннадац дегӀар мара. Иштта нохч-гӀалгӀай хьехархой институте деша отт из. ЦӀадаьхкачул тӀехьагӀа, 57-гӀча шера, 57-м году, со Грозный пединституте деша эттар. ЦӀавоагӀача хана пединституте оттавена вацар со, Буро тӀа мединституте оттавена вар со цӀавоагӀача хана. Нефтяной институте хьалхашка йоккха майдан яр, площадь. Цигача цхьа саг, зӀамсаг хьатӀавена аьлар, пединституте цхьа воккха саг ва аьлар, кагий нахи мехкарашка хьадувла йоах, къамаьл де воалл из аьнна. ТӀаккха фу дувц хьажа аьнна, тхо Ӏодахар. Ӏодахача Малсаг, тӀехьагӀа мара ханзар сона из Малсагнаькъан вий, са ноанахой ба уж Малсагнаькъан. Дошалкъас аьлар, вайна инженераш беза аьлар, строителаш беза аьлар, лораш беза аьлар. Но эггара хьалха вай 13 шера дешара тӀехьа дисад аьлар, эггара хьалха вайна дукхагӀа эшараш хьехархой ба аьлар. Аз дехар да шуга масса йолча факультете шоай документаш оаш хьачулоре, хьехархой хьасовбаргбар вай, вай берашта хьеха нах хургбар аьнна. ТӀаккха хьа цӀа а вена Сурхо сай каьхаташ ийца хьалуха аз пединституте дӀачудалар сай каьхаташ. 62-гӀча шера со дийша ваьлар. ТӀаккха Дахкилгов ИбрахӀим, Мальсагов Абу, Ахьмад, уж берригаш цхьан, Кадзоев Ӏийса, цхьан группе даьгӀа да тхо, до 62-го года. Пхе шера дийшар оаха, цхьан цӀагӀа дийша а дадаш. 11-12 саг хул вар тхо цхьан цӀагӀа. Из Дошалкъ вий Мальсагов, из хинна мара пединституте национальное отделение хьаелларгйолаш яцар. Цо настоять даь, обкомо педучилище йийлаш тоъаргья яхаш, духьала а баьнна, хӀаьта из Дошалкъ бахьан долаш пединституте кхо группа нохчий, цхьа группа гӀалгӀай дӀаийца, национальное отделение аьнна, отделение хьайийлар из Дошалкъ бахьан долаш. Шийна тӀадехка декхараш кхоачашдеш Якъуб хилар зийнад балха дарж лакха болча наха. Иштта цох боккха тешам бай, из хьожаш ва Сурхотарча ишкола директорал. Цул тӀехьагӀа дукхача шерашка хьехархо волаш а болх бу цо. Ше хьатӀаийца болх лоархӀаме болга кхетадеш, хьинарий къахьег цо цу даькъ тӀа. Массаза а къаман бала, гӀайгӀа екъаш, цун хьашташ деза долаш хиннав Якъуб. Цу тӀаккха дийша ваьлча со Сурхота директорал хьахьожавир, цкъа шозза дӀатӀавийхача со раьза ца хулаш ваха, кхерар со беларгбац мотташ сайна. ТӀаккха дашах из дӀатӀавийха яр. Ай, хьай юрта балха гӀоргвац яхилга фуд, цо бехк баьккха, раьза хинна Ӏовера со. Ялх шера гарга Сурхота директорал болх баьб. ТӀаккха саг ма йоаллинге укхаза Назране Ӏовера со. Первой школе баьб аз болх до 73-гӀа шу кхаччалца. ТӀаккха сай бераш ийца митинге ваха вар со Грозный, 73-м январе хинна митинг ярий. Цу митинге со цӀавеча, со председатель профсоюза вар первой школе. ТӀаккха цигара дӀаваьккхар со сразу. ТӀаккха согара сахьаташ дӀадаьхар, 18 сахьат мара ца деш, 36 леладора аз зарплата доккха хилийта. Сахьаташ дӀадаьхар, тӀаккха третья школа хьайийлла шоллагӀа шу дар. Цига вар Баркинхаев Жабраил яхаш директор. Хьалваха Жабраил, 1 сентября да хьона из. Жабраил, аьлар аз, меня из первой выживать ду, аьлар аз, со дӀаэца вухьаргвий хьо, даь вухьаргвий, аьлар. Цу хана денна 36 часов я в третьей школе работал. Из ба-кх са. Дукха, ма шера болх баьб Ӏа хьехархо? 44 шера баьб. С 62-го по 2006 год. ХӀара къаман ший мотт ба, из лорабар керттера декхар да цу къаман наьха, хӀана аьлча мотт дӀабаларца къам дӀадоал. Мехка гӀулакх тоадеш, Меданаькъан Жабраила Якъуба дукхагӀа наха деш дола гӀалаташ белгалдаьха хьакъоастадаь дӀаяздаьд. Ший наьна мотт бувцар мел лоархӀаме да, цу тӀехьа массане къахьега дезаш хилар а хьоахадаьд цо. Цхьаболчар Ӏохувшаш оптимистически къамаьл ду. Мотт дӀа а баргбац, мехка гӀулакх талха а дац. Эггара мотт дегӀабоагӀа хӀама малагӀа да? Мотт бувцар да. Мотт бувцаш ца хуле, книжкаш арахийцад, эзараш арахеце, мотт дегӀабоагӀаргбац. Эггара хьалха дукхагӀа гӀалаташ деш бараш, нах, дукхагӀа гӀалаташ наха ду, наьха цӀераш харцахьа йоах. Цар чаккхенаш, окончание оал царех гӀазкхаша, цар чаккхенаш харцахьа ювц. Гой, вай бархӀ дожар да, эрсий ялх мара дац уж: именительный, родительный, дательный, винительный, творительный, предложный. Уж падежаш хов наха дика, цар хаттараш хов. Вай бархӀ да, дам дукхагӀа да вай, 12, 13 да уж, но вай ха дезараш е бархӀ да, ишколе программа тӀара ха дезараш е бархӀ да. Е бархӀ дожар ховре, наха гӀалаташ дергдацар, наьха цӀераш йоахача хана, наьха цӀераш йоахача хана е дожараш, дожарий хаттараш произносить деча хана. Хьажал, дукхагӀчар хьан, сен ма дий доал дожар. Хьаний ва хьо оал, хьаний дац ер, хьан ва хьо ала деза. Лур дожаре хьанийна далар совгӀат оал, хьанна далар ца оалаш. Кечал дожаре хьанцане йоах. Моттиг дожаре хьанга ца оалаш, хьанига оал. Вот эти четыре падежа, вопросы этих четырёх падежей наха харцахьа йоах, из харцахьа да чӀоагӀа. Цудухьа хьалуш дола жоп харцахьа хул. Хьаний ва хьо аьлча, Мухьмадий ва оал, Мухьмада ва ца оалаш. Мухьмадий бераш иштта оал. Хьаний ва хьо? Мухьмадий ва, Мухьмадий харцахьа да чӀоагӀа. Мухьмад ва, хьан ва хьо? Мухьмад ва, Султан ва, Ӏийсай ва, иштта хила деза. ЦаӀ из да. Е тӀехьара диъ дожар дий, уж еттар атта да. Легадеш дола дош, склоняемое слово, должно иметь такие же окончания, как и окончания падежей. Хьан аз такилг хьакха белгалъяьхай уж. Кечал дожари, хотталур дожари, моттиг дожари, дустар дожари. Хьанца, наьнаца, ца, хаттар дожар чаккхе ца я, даьца, легадеш дош чаккхе ца хила еза. Хьанах, даьх, ах. Хьанга, даьга. Уж диъ еттар атта да легадеча хана. ЦаӀ из да. ШоллагӀа, вай ялх легар да. ГӀазкхий кхоъ мара яц склонение. Вай ялх я уж, ворхӀлагӀа яр нийсъёс легар да. ЦхьоалагӀча шийгара юкъе доагӀа нах белгалбеш дола дешаш: Мухьмад, Напсат, Пайхамар, академик, президент, Довхан и так далее. Наьха цӀераш: тӀехьара алап мукъаза хуле, согласные, не гласные, а согласные. Вай Д, Т, Р, К, Н. Уж цу тайпара дола нах белгалбеш дола дешаш дер дужаре Мухьмадо ала йиш яц, Мухьмадас ала йиш яц. А мара хила йиш яц укхаза. Мухьмада, хьан сен уйла е, хьан сен къамаьл да сона хьахазар? Мухьмада къамаьл да, Напсата къамаьл да, Пайхамара къамаьл да, академика къамаьл да, президента къамаьл да, Довхана къамаьл да. Цхьаболчар оал президенто йоахар, е президентас йоахар. О дагӀац цига, е С дагӀац цига. А мара. ЦӀаькха нах белгалбеш дола дешаш мукъаза оаз тӀехьашка хуле, дер дужаре А мара хила йиш яц. Из бокъо берашта йовзаш яц. Очень слабо эти дети владеют этим правилом. ДӀахо йиълагӀча лигара чудоагӀаш дола дешаш нах белгалбеш дале а, кхыйола хӀамаш белгалдеш дале а, царна тӀехьа И яха оаз хуле, гласная И, мукъа оаз я из, это гласная буква. Доал дужаре, дер дужаре Е мара хила йиш яц. Кортали, хьан сен кортали чачакх, нане фаьлгаш, воте хабар, лампа сердало, даде, даде дувцар. Дер дужаре иштта хила еза, Е мара хила йиш яц царна тӀехьашка. ЯлхлагӀа дола легар да слова шестого склонения. Яи, Яхья яха дош Ӏо ца язде дитад цо. Яи, аи, мукъа оазаш, аи, яи тӀехьа мел йолаш дола, нах белгалбеш дола дешаш дер дужаре С мара хила йиш яц. Лиза, хьан се водар из хӀама? Лизас дар, хьано дар? Дас дар, хьано дар? Вошас дар, Ӏийсас дар, нанас дар, йишас дар. С мара хила йиш яц. Эггара хьалха ер дужараш дика Ӏомадайта деза берашка. Эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа ер легарий чаккхенаш йовзийта еза. Якъуб, уж дужараш царна довзаш хилча, къамаьлагахьа, шоай дӀа-хьа деш дола къамаьлагахьа гӀалат ца хиларга, ца хургхилар тешал да-кх из. Да, да, да. Акхар хаттараш я, уж мишта легаде дезий хой, цхьанне фу яздаьд хой хьона? Цхьанне яздаьд, кано муӀаш теха Ӏовежар из аьнна. Саг Ӏовежар йоах кано муӀаш теха. Ка вай шиъ да ка. Колос и баран. Баран ка бий. Кан, у колоса рога не бывают. Цун муӀаш мича хул, устхан мара. Ка мишта легаде деза ховш вац из саг. Хьа, ма, ф, ка, хьан сен, кома, кано ала йиш яц, кома, хьанна сенна, кома, хьан се во, комо, хьанца сенца, комаца, хьанах сенах, комах, хьанга сенга, комага, хьанал селал, комал. Иштта ка иштта легабу, а воша дош, колос яха дош кхыча тайпара легаду. Эггара шоллагӀдар из да. КхоалагӀдар гӀалат, вай метта гӀалат, хӀана ду аз дӀаарда хьога. Из вай графики, алфавит. Ладар да, эшам болаш да. Лоаца а яхаш дола алап доацаш, цу лоаца а йиъ оаз я цун, хьажал. Аи, еи, Ӏеи, Ӏуи. Цу лоаца а, уж йиъ оаз белгалъю, уж йиъ оаз. Аи, Ӏеи, еи, Ӏуи. Татарий, башкирий да из. ГӀазкхий е дий, хьакӀалтӀадаьккхе, хьаде цох. Лоаца. Лоаца а хургда цох. Хьажал, вай эзараш дешаш ма дий вай. А слова дешай цхьоален таьрахье хул, дукхален таьрахье хул. Дукхален таьрахь мел дола дешаш харцахьа хьайоах наха. ХӀа? КӀувсаш оалий вай? КӀувсаш. КӀувсаш ца оалаш, наха йоах кӀувсаш. Карташ. Карташ яц из, карташ я. Говраш, говраш. Говраш яц, из говраш я. Цигача лоаца а деза, из кӀалтӀадаьккха е, цар Ӏооттадорий, алфавита юкъе, хьа юкъе доаладорий, уж гӀалаташ хургдацар. Значит, все, вай деррига вай цӀера дешаш, дукхален таьрахь мел даьха цӀера дешаш харцахьа хьаяхаргда наха, из цхьан хана дошалкъаз хьааьлар. Вай цӀадаьхкача шера тхо деша дахаш дошалкъаз фу аьлар хой хьона? Вай метта кхоъ мара проблема яц, аьлар цо. Вои мои яхача шин дешах цхьа дош хулаш латт, аьлар. Мо. Такой как яхилга да. Е истол ер мо да оалий вай, дӀа саг из мо ва оалий вай. Мо в значении санна. Санни мои цхьа маӀан долаш да. Ер истол ер санна да, е истол ер мо да ала йиш я. ДӀа саг из мо ва, из санна ва ала йиш я. А во — это совсем другое значение. В значении плохое. Во. Во хьалха долаш хила деза. Во саг ва, во гӀулакх да, во хӀама дар цо, во долаш хила деза. ХалкӀа гӀулакхаш деза долаш, уж хьаллоатташ бола нах массаза хьамсара хиннаб вай къаман. Могаш-маьрша волаш, Дала дукхача шерашка воахалва хьо, Якъуб.